kitsamalt võttes meie enda volikogu tehtavast otsusest, kas ühineda teiste valdadega või mitte ja laiemalt haldusreform. See, et haldusreform hakkab kuju võtma, mul on selle üle isiklikult väga hea meel. See on teema, mis on kogu aeg sund, millega pärast. Nii pea, kui keegi alustab reformi teema, nii pea leidub keegi teine, kes ütleb, et et teised asjad on meil veel lahendama. Talupoja tarkuse järgi võiks seda nimetada igimehelikuks mõtlemiseks, et teeme ikka enne või hea plaani ja siis hakkame otsustama. Ja sinna on see tegevus kõik soitunud. See plaan ei ole valmis. Teisel pool, mida teeb naine, kui mees liiga loob plaan? Ta hakkab lihtsalt ühest otsast tegema. Ja nii palju olen ma leidnud endas küll nagu niisugest naiselikku mõtlemist, et mina tunnistan selle teo õigeks. Hakkame otsast pihta, nii on praegu hakata. Ja kuna ma olen veendunud, et valdadele siia maani pannud ülesõttu eeldavad liigu nii hoopis suuremalt majandusüksust, siis miks mitte alustada valdade ühisest? See aasta on Eestis mõtlemise aasta. Juba 150 valda peavad aru, kuidas, kellega, kas ühineda. Meie muidugi jõudsime ette, me alustasime seda protsessi 2 aastat tagasi ja nüüd juba järgmisel nädalal on kõigil võimalus meie rahvaküsitlusel anda oma arvamus. Kas me peaksime ühinema Kernu, Saue valla ja Saue linnaga või mitte? Selle otsuse peab tegema volikogu, aga kindlasti oleks seda otsust lihtsalt teha, oleks käepärast rahvaarvamus. Sellepärast ma kutsun üles, tähistame riigi sünnipäeva sellega, et nii öelda koostame osavõtta rekordi. Keegi ei saa ette öelda, mis tulemus peab olla, seda mõtleb igal sise. Aga kui siia maani on need ühinemiste rahvaküsimused siin ja seal läbi viidud 15-20%-lise osavõttega, siis see näitab, kui see on ärritavalt ükskõiksus. Teeme nii, et me arvame ja arvame kohe massiivselt midagi. See oleks Eesti Vabariigile arvama vääriline sünnipäev. Veel kord õnnitlen teid Vabariigi sünnipäev. Elagu Eesti!